Heategevuslikkampaania 500 kleiti ja lipsu oktsionile on osutunud üle ootuste edukaks. Tänaseks on annetatud juba üle 250 rõivaeseme. Kampaaniaga on läinud kaasa ka mitmed tuntud Eesti inimesed. Eile sain kokku Ivo Linnaga, kes annetas oma lipsukese ja kirjutas siia peale Kiki lips teeb mehe šikiks. Anne Veski annetas seekord oma väga-väga piduliku usinahast pintsaku, mis siis peaks küll kaunistama iga pidurüüd. Neid variante on siin väga-väga palju, et siia juurde on juba Eesti disainerid tulnud kaasa. Tiina Talumees oma kleidiga, Tanel Veenre on annud oma kleidi ja sinna juurde pannud ka ehted. Ja mis siis edasi, et lõpuks lähevad kleidid oksjonile ja millal see oksjon toimub? Oksjon toimub 4.–5. novembril, nii et natukene läheb sinna veel aega. Kui 2020. aastal esimest korda toimunud heategevusliku oksjoniga koguti raha Eesti Vähiliidu uue 3D mammograafi jaoks, siis tänavu kogutakse raha uue mobiilse kompuutertomograafi ostuks. Mis jällegi siis Eesti äärealadel võimaldaks Eesti meestel ja naistel minna kontrolli ja avastada siis vähki võimalikult vara, et siis võimaldada neil ka sellest terveneda. Alates tänasest aitavad pidulikke kleite ja lipse koguda ka Sol pesumajad Tallinnas, Tartus ja Pärnus. Meil tõesti on naisi väga palju. Meil on ka juhtkonnas 4 naist ja 3 meest, mis tähendab, et naistel on väga suur huvi naisi toetada. Teiseks on see, et meil on kahjuks olnud mitmeid kordi endal majas vähiga teemasi ja millega ei tahakski tegelikult tegeleda. Ja kolmas on see, et mis võiks olla ühele kleidile parem tulevik, kui leida nagu tee uue kasutaja juurde. Tallinnas on oksjonile võimalik kleite ja lipse annetada Telliskivi loomelinnakus Ilma Poes ja Sol pesumajas Mustamäe keskuses. Kontakteeruda võib ka läbi Facebooki lehe 500 kleiti või meiliteel 500kleiti@gmail.com.